Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona aro Garo Jolwat YouTube channel-ona. Na·simangni ia Garo Jolwat YouTube channel-kona gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon click ka·nangbo. Jedakoda angni video gital update ka·ate gital notification-ko ma·sina gita mo. Dakeming da·alde video tarinan kratcha kratcha dakana maidanoba ku·simangkoba rataha aro kniba kale rataha mo. Dakenchim ong·oba mikkangko mesokatainok deming. Da·alni video-de ba topic-de anga na·simangna dake uiatna am·enga. An·chingni India government dingtangmancha an·ching Aadhaar card-ni palo Aadhaar Face ID inggipako launch ka·aha mo. Indakeming an·ching da·ode Aadhaar card-kode cholijawaha. Unigimin an·ching ua Aadhaar Face ID inggipakosa jakkalna gita nanggnok. Dakemina an·ching video ka·bachengna skang hai joljol phone screen-ona niangchengna. Subscribe ko, bo Garo Jolwat YouTube channel-ko. Namnigenchim ong·ode video-ko like, share ka·e dakchakangkubo. Balingtenge donenbo, aro na·simangni support-koba chu·gimik pilko mo. Ripengrang, dakemin na·simangna dake video-ko joljol uiate on·anggen, dakemin na·simang maibako nirikaibo video-ko name dake nibo, skip ka·gija niode na·simang ma·sirikna gita man·gen, dakemin anga na·simangna joljol uiate on·anggen. Da·alde phone screen-oba mesokatgen, bang·a bang·gija dakemina, dakemin aro video-rangkoba mesokate on·anggen mo, dakemin basako launch ka·aha, dakemin na·simang niangna gita man·gen mo. An·chingni India government Aadhaar card-ni palo Aadhaar Face ID inggipako launch ka·aha. Demo Aadhaar card-de mamung dakeba cholijawaha, da·ode Aadhaar card mamung dakeba cholijawaha inemingna agananirang donga mo, dake news dal·dalgipa news channel-rango agangiminrang aro uiatsogiminrang dongaha. Dakeming Aadhaar card-ni palo, uba Aadhaar-an ong·aia, Aadhaar Face ID mo, ID ong·ja, ID ne. Aadhaar Face ID inggipakosa phone-o install ka·emina jakkalna gita man·gen, jakkalna gita nanggenna. Dakeming na·simangna joljol maibakoba mesokate on·anggen. Screen record-koba mo. Mai dakgipa ineming na·simang chanchigen. Da·o joljol na·simangna mesokate on·anggen. Nibo anga da·o na·simangna mesokatengen. Ia Play Store-chi na·a dake napbone, Play Store-chi dake napangemina. Na·a ino search ka·bo, Play Store available ong·aia mo, iade Aadhaar Face ID de mo. Iano na·a search ka·bone. Aadhaar Face ID mo. Aadhaar Face ID ine search ka·bone, dake search ka·bo. De search ka·ode da·ode ia mo. Ia. Ia na·simangni screen-o nibo, screen-oba mesokatenga. Ian dake iako install ka·emina jakkalskana gita nanggenna mo. Iako jakkaleming da·o gita dake scan ka·emina, mikkangko scan ka·emina, mikkangtangko scan ka·emang mangsa. Aro dake dingtang dingtang nangani maibarangko gapatemina jakkalna gita nanggenna. Dakemina dake maibara mo. Dakemina dingtang dingtang ino issue-rang donga. Ia maibara gapatna nanggiparang, processing ka·giparang, iarangko na·simang poraie nimina, mai dake dakna nanga, mai dake dakna nanga, iako poraie nimina na·simang gapatna gita man·gen mo. Dakeming aro donga, dake maibako mikkangtangko maibana nanggenna mo, dake capture ka·na nanggenna, dake capture ka·na nanggenna, mikkangko mesokemina. Uan dakemingsa, da·ode phone tangtangosa ukode ra·bitna gita nanggnokna mo. Aadhaar card-ni palo dake ia Aadhaar Face ID-ko install ka·emina jakkalskana gita nanggnokna. Dakeming iani ja·mano na·simangna video-koba bang·gija mesokate on·anggen, ia video-koba niangbo. ये दिखाओ और वो दिखाओ सामने। Dakemina nikaha mo ripengrang dakemina. Aro dake na·simangna screen-o mesok joljolanggipa uan dake mo, Aadhaar card-de mamungba cholijawaha inemina aro Aadhaar card-ni palo da·o gita ia Aadhaar Face ID-kosa jakkalskana nanggnok ian dake manderangni aganimina maibakobarangkona dakemina aro saksa mandeni talate on·gipa gimikko na·simangna uiate on·anggen. Dakemina na·simangna anga video-ni maibako clips-ko bang·gija mesokate on·gen phone screen-o, dakemina na·simang iakoba niangbo hai niangna maike talate on·a iako niangskana. अब आपको hotel, restaurant, airport या कॉलेज या फिर किसी भी जगह पर आधार कार्ड या उसकी फोटोकॉपी ले जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हाल ही में केंद्रीय सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने एक नया आधार ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप के जरिए आप कुछ ही सेकंड में अपनी डिजिटली पहचान को वेरीफाई करवा सकते हैं। ये जो एप्लीकेशन है वो face recognition system पर काम करता है, मतलब आपके चेहरे को स्कैन करके आपकी सारी जानकारी बता सकता है। इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब एआई और मशीन लर्निंग का यूज़ किया गया है, जो कि आपके बारे में जानकारी है वो कुछ ही सेकंड में आपको बता देता है या आपकी वेरिफिकेशन है वो कर देता है। इस ऐप का नाम है आधार फेस आरडी। Dakemingna nikaha ripengrangmo na·simang nikahani bibira dakeming, jemangan Aadhaar card ka·a dake da·o ka·na am·engachim ka·gija sengsrangaibo mainanoba da·o gita da·o ia gital apps sokbaengaha, gital dake Aadhaar card-ni palo jakkalna maibakaba dongaha, uko jakkalskana gita nangenokmo da·ode. Uko jakkalskana gitasa nangainok, Aadhaar card-de mamung dakeba cholijawaha inemina launch ka·aha, da·o an·ching India government launch ka·ani gimin, da·ode an·chingde ua Aadhaar Face RD-kosa jakkalskana gita nangenokna, Aadhaar card-kode galani ong·ainokmo, Aadhaar card-de mamung nabo cholijawaha inemina aganenga. Dakemina ripengrang da·alni video-de iasan ong·aigen, na·simangna anga kan·dikbegipa video-kosan ia da·tamba ra·baa, dakemina na·simang nisengba sakantikon mitelbea. Dakeming aro mingsan dake uiatengamo last-o ia Aadhaar Face RD-ko install ka·na bang·batan man·jane Play Store-o. Install ka·nade man·gen, install ka·na man·gen, indiba open ka·na man·ja. Dakemina ia open ka·gipakora ia Aadhaar card-ko install ka·giminko maidake open ka·na man·ja, maidake register ka·na man·ja. Uani gimin anga ja·mano next video tarie on·anggen, maidake install ka·na nanga, maidake open ka·emina register ka·na nanga, uarangko na·simangna video tariskagen. Dakemina da·tamde ian kan·dikbegipa uiatanikosan ra·baia, dakemina nisengba sakantikon mitelbea. Dakemina sakantinan, bye bye.